Jehovah di bata na haporserihami di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus ramoti jala pasu-pasu ma ati-ati dot pikiran nami be di nalau menangihon hatam. Amin. Horas ma dihita hurian itu hatta nanyolongan di bagasan Kristus Yesus hata ni di bata nagabit turpuk jamita partangyangatta ditikyon Gedit may siyan buku Heber Bidu 12 ayat 10 sahat ayat napa 20 siyahon. Songonan ma hata ni di bata aidang didapotok kamu na tarjama na marsikurkur di bagasan api manang hagulapon hahulomon ro di haba-haba manang pagkuling ni saruni dohot saringar ni hata pola mangelek-elek akka no bigesa unang tunasida di patongon hatay aidang tartaon nasida paksay na madog molodais dorbia tudulok ikon mati nangguran pola didok si Musa di bahen sokal ni natariday hatahutan doaw jala akka dot alay dolok sioni dohot dodi dapotok kamu dohot hutan ni di bata na mangului Ima Jerusalem na di banwagid jangi dohot suru-suruan na marloksa-loksa ima luluan pesta buloni dohot hurian ni na parjolo tubu akka na tersurat di banwagid jangi dohot di bata si uhumi sa luhut dohot tod dini akka partikot nong rikpas dohot Jesus pangulo ni perpadanan na ibarwi dohot mudar na mangurasi persuara na dumenggan unang mudar ni Siabel jaga mahamu sutung dijuwa hamu ibana na magkuling ay molugari sumaluan na sida na majuwa ibana na mamaksa di tanoon labhita ma ang gota tudalhon ibana na siyan banwa bidjangi ang gonwaing tanood do di hutur suara na ujui ay ang gonwaing marbaga-baga do iba na sonon sahalinari doaw magkuturi dada holot tanoon dohot ma banwagitsang alay hatana mandok sahalinari patuduhon nanayng muba ma natarkutur ima na tinokpaon asahot naso tarkuturi di bahay ni mauliate marohatta ala tajalo harajaon naso tarkutur marhiti-hiti do gabihita parhalaro halomon ni dibata mardonga biar dohot hadaulaton ay api na mangalang do debatat pay ido sahat na kurian ito hatta nanyolongan di bagasan Kristus Yesus mamunay haturangan ni turpuk epistel litikyon hutugiyong mahita marningot inok ni edita nomor 520 na parjulo partangisa do hapi ang buhas yang anon holslo arsak sahit pe say manosak do sudi ikosonggo pamati atu sudi na jormay ay sudi do namanian ala do say hurian ito hatta masay bagas do pakorhon ni hata ni Edion tu parnguluan ni akka na porsiya di ganup pertikian marhiti Edion di paingot do ganup halak Kristen pabuan na sulias yan akka hamaolon manang sitaonon na metmet nang nabalgapi dang mardia ibarhalak na marpakkat na liya na tuwa-tuwa doot akka na poso sa dokyado mga dopi ragam ni hamaolon ni alay las pangapuliod do Edion asa tuku haporsyota nang pe mga dopi ragam ni dok ni namasay asa totong di bagasan haporsyon na tugu jala marsiyot di bata songon akka ng pinaluan ni di bata ido na pinasahat ni di bata tu huriana halak kiber jala marlak kudoy satu hita di partikyas sinoengon ima na nidok na hadaulaton nahi na lomohon ni di bata damang nainang mariti turbukon tanong ma bigabi ka nasa na lausinota na parjulo makatidak ko gugo dohot pangurupiyong ni di bata law madongan ni kita di bagasan paraluan alani unang sumurut ha porsyokta gariada tahe ikot takasita patuduho na porsyokta tu di bata dinasa ragam ni hamaolon na taado tu di bagasan ngulutong
Nabuhay do aka pakyon ni di bata aka hamaulon na tabulusi gabi dalam mangihailas ni roha. Asa dohonot tama daksudi hamaulon na songkop tuhita mabaik kita gabi madaw manang madabu siyan abingan ni di bata. Siya di mataboto di bata sa diri pe do makilala hasit ni natahilalay. Manang ala hinuhon ni hop haporsuhon ni ngulu hapuguson sait dot ala ni dosa dot hajadot na mambay marukil hita. Sa dohot do di bata makilala na tahilalay. Ido umbay di suro anak na Jesus Kristus tu portibyo. Napaduahon, alay nang pesongoni margat di pasorik kamaulo ni dang di pasubu di bata hita. Dang di pasubu di bata hita mardalas sa sadahita. Na totong dorade di bata madungani hita mamulus hamaulo ni. Alani Roma musi diduk edeta ni warasuado isada say patuguro haki ali Jesus to haki gulum doot tangaki aw di pardala naki mululu siya aw di son pergugoy mao totong dok tuwa utogu pe o tusul goy musi di ba ini tapagalak matotong hapor siyota mangano piragam ni hamaulo ni unang alani akamaulo ni gabi harhar hapor siyota kurin ito hatta napatuluhon lao mangano piragam ni hamaulo ni unang mahita sa halak na asing nasobor siya tugugo ni di bata manang gabi taula akaulon napasunak kuruhat na sabing ape manusay tudirita jala maralo tu di bata ala torop do jol madiportivion molodak tolap mangano pi hamaulon gabi dilului dala pasunak kon rohana mariti na mangulahon akka na manigay diri na sendiri isaranay mabukan marjuji begadang narkoba dotlan akka na as ay nang pasiduk kun masala mo soni alay taado pima hamaulo ni dot gugu na siyat tuhani hita do idot dok anggo di debata dang dodoki ido upay didok diturpukon ay dang didapot ton hamu na terjama na marsigorgor di bagasan api manang hagulapon hangolomon rodi haba-haba dapatan na buido tartea hita sudi hamaulon na masa tumulut taon asal mahita sabar uhut torang rohatta mga dopisa so nga si Musa na didok na ditubog jami taon ng peborat alona raja paraw alay ala olo iba na di para suruni jaladang mabiyar iba na ala debatado mandungani iba na makokop bangsoy ujung na buhay dito bihon bangso Israel mulak siyan para katubanon Misir so nga Kristus na tumaon na porsuk lao mga lupi si taonon na pola sa ato na mati tersirang lao makukopita perdusaon alay gabi sa ngapon dot hamuliod dot ujung ni si taonon ni Jesusin jala hamunangan ni Jesusi gabi hamunangan ni akana porsiya mga lupi paruk kilon na napapatron ang manginang terbuhay ni haporsyota neng tarida marhite na totong makamulatihon akabasa-basa nang pinasahat ni dibata asangulo na mandok mauliate idungulo ni halak na porsiya ito dibata unang lupa totong mandok mauliate ito dibata ima perbuhay ni haporsyota ido na nidok na diturpukon diba ini mauliate maruhatta anatajalo harajaon na sotarhutur marhite-hite do gabi hita perhalado halomon ni dibata mardongan biar dokot kadewlato asa marhite haporsyota jalo otta mahamonangon na siyad dibata ala taida persitutota mga dopi hamaloni jala berjuang mga losa no pain no gain tak ada hasil tanpa usaha ninaakkan na mga luluy hamonangan alay usaha na ridok na ima usaha na linggan jala ido na pinasu paso ni dibata unang menghalalkan segala cara dot usaha hape maralo tu jolma luob itu dibata alay dang boy holan na tenang-tenang pay may mau sabing ikod do mangula ikod do talugba songon persiado manang pelari na terus merlojong sa satu garis berpudi asa dapat na hinirim ni Rohan lung saat iba na di ujung garis si dang dihilala iba na pinaloja na binulus na suang-suang unido na masa tubangsok ta Indonesia mangayay kay Merdeka Diar sa 17 Agustus 1945 atik pe marporang holan mamatke senjata mamburuncing alay di bagasan penjajahan liling ni 350 tahun buhay na merdeka siya ni tabo to perjuangan nagigi dohat mga saon gugo ni dibata
Ido na na yung dohonon ni parningotad di hari ulang tahun ni Bang Sokta papu itu 27 tahun kod di minggu ta 17 Agustus. Kemerdekaan na ginalo ni Bang Sokta dada ala ni hajagoon ni tentara nasional. Alay takas do basa-basa ni debata kemerdekaan ni. Asa dohot maruas ni Huria makamulya to ni. Ala ni songon ruas ni Huria hasahatan ni barita nauli. Tarado ti maha porsyot ta di jolo ni debata dohot di jolo ni dongatta. Ima marhiti akka parsaoran na dinggan dohot ulaw na dinggan hinaholomon ni debata. Sadok ikupatulunot tado pabuahita ng pinaluan ni Kristus. Dang adong biyar ni Roha ikutotong marpangusan dia tu di mata. Macho guarna ganupari jala marsigat tung tuiba na mahita totong. Asa jupang las ni Roha tanot ulo-pulo. Songon na diberitahod di buku Yesaya 50 ayat siyabi sa saplopati. Jadi maralas ni Roha mahumida Jehovah. Jala aw manugunuguho di atas ni akka betul-betul ni tanoon. Jala permudu-mudok kumaho merhiti-hiti perjebaran ni Jakob opunay. Ay pamangan ni Jehovah do mendok semua. Kurian itu hatta di buku Evangelium ni didok Yesus do tuak kasisian na do si Huto ni bana. Jadi Yesus matunasida alani otik niya versiado. Ay si tutudo na unokot to amu nanggo out adong haporsiam muna sa betu ni sabi haporsiam muna dohono muna ma tudulukon musat mahosiano tusan saud do i musat gebedang adong nasa terpatu pahamu sini matabo to hinaarga ni haporsiam ni tarida pakkorhon na dibagasan pernguluatta hinorhon ni haporsiam ido hita makamonakon akka paruk kiloni dibagasan ngulutta ido nang na hinatindak ko ni panurat buku Heberon na didok na alay ang muhapor siyaw ni pos ni Roha doi diak ka si Hirimon jala pamotoan na tutu taringot tunaso ni Idana ido nan dipangido ni Jemitotu hita halak Kristen na miya dipertikian na mubawang bohado halak Kristen pertanggung jawab pon haporasyon na diportibion na mubawang lumobi dialopan ni Demata. Akai mangulu ni ruas ni Uria na pinangido ni Demata. Ima haporsiyaon na marperbuwi. Os ido hadaulaton na hinalomohon ni Demata. Amen. Martua do halak na manangihon. Jala mangulahon Demata. Mangulahon hata ni Demata. Di bagasan parnguluan na si Ganopari. Amen.